Так, далее у нас мы бы хотели предоставить слово Так, доклад Гойгову Асхьабу Абдурахмановичу, председатель комиссии, это земельной комиссии, о промежуточных итогах работы общенациональной комиссии ингушского народа по рассмотрению вопросов, связанных с определением территорий. Текст хьатӀайоагӀа, Дала мукъалахь, бейал, мы это учтём и продолжим это. Салам Ӏалайкум, деррига халкъ массане, вӀашагӀкхетар беркате, Даьла раьза хургволаш наькъа тӀа хилда вай. Вай мехка эггара саготагӀа латтачарех да доазонашта, лаьтташта дувзаденна хаттараш. Цу хаттарашта жоп лаха гӀалгӀай къаман юридически, исторически кхыйола бокъонаш тахка аьнна, сохка хиннача дерригача дунен тӀара гӀалгӀай къаман конгрессо вӀашагӀъеллаяр комисси. Комисси белхагӀа, мехка латтача хьалах лаьца йистхургва со шун пурмийца. Аз кулгалдер общественни комисси я, е цхьанне даз ахча телаш яц, е чехка фусам йолаш дац. Ӏаьдало шоашта могаш йола духьаленаш я. Миччахьа оаха арендовать даь йолаш йола офис сиха дӀакъовл. Из тхона офис енначарна тӀехьа балаш ду, халахетараш ду. Дукха йоаццаш, сентябрь бетта цхьа герга истол яхаш мероприяти е аьнна, барт баьбар оаха. ТӀаккха цӀена историяца дувзаденна хаттараш мара дар цийча дувца лаьрхӀараш. Бакъда Ӏаьдал хьатӀалелла, из болх хьа ца бейташ, дӀабаьккхар, хӀанз тхоай фусамашка дӀа-хьа а долхаш, иштта бу оаха из болх. Цу хьакъе иштта дале, цудухьа дийхьа аьнна хет, вай республике цаӀ мара йоацача Ӏилман тохкама института болх, цу историяца бувзабенна болх дӀа ца бодалга а, цигача арахьа архивашта болх бе ахча вӀаштӀехьа ца доаккхалга а, яздаь да книжкаш кепа тоха ахча ца лулга а, дийхьа аьнна хет. Цу чура болхлой тхога хьахьажа лоархӀабеш бац, е тхона новкъостал де лоархӀабеш бац. ТӀаккха вай правительство цу деша кӀезига хьожаре бакъахьа хетар тхона. ХӀана аьлча, из вай истори гӀалгӀай къаман ца довзийта духьал дийхьа аьнна хеталу уж хӀамаш леладеш хилча. Цу наха бюджете ахча хьожаде а деза, вай болх хьабайта беза, е комиссеш е езаргьяцар, цу научно-исследовательски институто шоай болх хьаборе. Цу юкъе гӀолла укх комиссе белха гӀерташ нах ба, цхьаболчар е болх сиха дӀабодац шоана йоах, вокхар шох тешац тхо йоах, кхоалагӀчар геттара дехар да дувцар. Е санна ийду из дош йоах, нагахьа санна вай цу лаьтта бокъо еце, шоай долча беса дита мегац из лаьтта дӀаденнача метташка. ТӀаккха цу хаттара жоп лургдар аз, е сай основной болх дӀаболабалалехь. Из болх сиха бе яхачарга аргдар аз, уллув хьаэтте, шоай болх хьабе тхоца, дале хьаькъалца, дале рузкъанца. Ца теш яхачарга, тешац тхо яхачарга ях аз. Хьае тоабаш, комиссеш хьае. Хьабе из болх. Оаш а хьабе из болх. Дукха ди хӀана 100 сага, 1000 сага хьабе болх ба цу наькъа тӀа. А е кхоалагӀа хаттар оттадераш, из вай къаман тийша болх баьчарца дувзаденна да мотташ ва со. ХӀана аьлча, цхьан дешаца цар терко йича, вай къаман республике Конституционни судо баь соцам уж хьажача, кхоачам бар из хаттар ца оттаде. Цу Конституционни судо баь соцамо йоах, из соглашени цхьаккха вай Конституцен законашта духьал йолга, цхьаккха низ боацаш хиларга. ГӀалгӀай къамо ше цунна раьза доацарга хьаара а даьнна сохка дӀахайтад. Цхьаккха хӀанзалца хьа а лаьрхӀа я, хӀанзчул тӀехьа гӀалгӀай къамо цох соглашени лоархӀаргьяц. Вай къаман из соглашени цхьан мугӀарагӀа латт. 1929-ча шера Сунженский округ Нохчий мехка дӀатохара решенеца а, 13-ча шера Буро хӀирашта йитара решенеца а, 1957-ча шера, 1957-ча шера вай Пригородный район Малгобекский районах лаьтта хӀирашта дитарца цу решенешца цхьан мугӀарагӀа латташ я из вай къаман. Цу комиссе белха дика новкъостал хул хьалха дӀаяха, дӀабахача вай белхаш даьд Народный совет хиннача болхлоша, вай историкаша, Муталиев Тимурлана, кхыболчар баь болх, тхоай низ дӀа мел кхоачаш болх, оаха хьагулбаьб цхьан метташка хургбола из болх. Исторически, исконный яхаш къамаьлаш да, хӀанз тӀехьа арадоахаш. Уж къамаьлаш дувцаш хилча, шийна хет-хеташ йола аьттув бола ханаш ювца йиш яц. Вай бакъдар дувца, нийсхо е, дохке, бух хьаэца беза Россе эскар Даькъасте чудоаладалехь хинна доазонаш. Цу хана орстхой а, кхыдолча гӀалгӀай тайпай а юрташ яьдай Гихе ӀотӀакхаччалца. Цхьацца ераш орстхой а, кхыбола гӀалгӀай цхьана бахаш хиннай. Из дош бакъдеш комиссега кхоачам болаш каьхаташ да. ТӀемаш дӀадоладенначул тӀехьагӀа юрташ йохаеш, нах дехьа-сехьа боахаш, Турке мехка дӀаухийташ моттигаш хиннай. Сунженский округа станицаш Ӏояхкача хана йохаяьча юрташкара нах дукхагӀбараш ГӀалгӀай мехка дӀабаьржаб. Тахан уж 62 тайпан нах ба. Ачхой Мартанагара дӀахо Гихе ӀотӀакхаччалца баьха бола орстхой а, кхыбола гӀалгӀай шоай лаьтташца Нохчий мехка дӀатӀехаб, Нохчий мехка дӀатӀехаб. Цигача хӀанз а бахаш ба гӀандалой, йовлой, оздой, мужахой, мержой, кхыча тайпан нах. ТӀемаш дӀадоладалехь дукха хьалха нохчашкахьа баха дӀабаха а, нохчий хьахинна бола гӀалгӀай, орстхой бац вай бувцараш, уж цу юкъе бац. ХӀанз Давыденко уллача Баташ-Юрт хиннай, из юрт йиллай БулгӀача наькъа Баташ ва, из юрт дӀайиллар. Цун тӀехьенаш тахан Йоккхача Ачалкхе ях, цун гаьна йоацаш Казах-Гечу яхаш иллай. Цига гӀалгӀай баьхаб, царна юкъе Гаьгий наькъа болаш орстхой баьхаб, тӀехьа нохчий баха хайшаб. ШипсхьогӀала йиллача метте Опи Сарӏали юрте Куре-Юрт хиннай, цар тӀехьенаш вай мехка яхаш я. Ахборзе ГӀажар-Юрт, тӀехьа Берда-Юрт баьхача наха Новый Ахборзе йиллай, тахан цох СоагӀапше хиннай, уж БулгӀача наькъа, Гаьгий наькъа, Мамий наькъа, Корга наькъа ЦӀечой ба. Иштта да Илдарха-ГӀалий, Эбарг-Юртий, Алхастий, кхыйолча юртий истори. Укх дешо хьагойт, Давыденко йолча хана денз, йолчара денз Илдарха-ГӀалага хьакхаччалца яьдача юрташкара баьха нах тӀехьенаш ГӀалгӀай мехка яхаш хилар, исторически нийсхонца уж гӀалгӀай чуйоагӀаш хила езилга. Нохчий къаман цхьаккха бух бац уж моттигаш шоай исторически исконни я ала. Цу юрташкара дар санна сурт да соглашени юкъе яхача лоамара 25 юрта а. Цига нохчий баьха бац ер дуне хьакхеллача хана денз. Россе импери йолча хана, цул тӀехьа тӀайоагӀача хана леладеча дегӀ да, цхьан къамангара лаьтта хьа а даьккхе, хьадаккхаре, кхычунна дӀадаларе, царна юкъе барт бохабаре. «Разделяй и властвуй» яха принцип я из. Бакъда вай цу дешаца Ӏехадала йиш яц. Вай эзар шерашка денз укх мехка дахаш да. Кхы дӀахо Даьла пурмийца даха дезаш да. Вай лоалахошкара хӀирашкара даьннад из гӀалат. Цу бахьана шин къаман юкъе цӀий мехкад, боккха цатоам латт, харцонца дӀалаьца лаьтташ юхадаллалца дӀабаргбоацаш. 1992-гӀча шера январь бетта ГӀалгӀай мехка цӀихеза бола Ӏаламнах, Ӏилманхой дукха тешаш юкъе болаш комисси вӀашагӀъеллаяр нохчашкара хӀама къоастаде дагахьа. Нохчий мехка муфти хиннача Арсанукаев Мухьаммад-Башираца а, мехка хьал кулгалхоча Адизов Сайд-Ахьмадаца къамаьлаш хиннадар доазув къоастадара хьакъехьа. Бакъда нохчий кулгалхоша 1934-гӀча шу мара кхы дӀахо йола гӀалгӀай бокъонаш ладийгӀанзар. Из бахьан долаш барт вӀашагӀкхийттабац. Вай вӀашагӀкхийттача хана шоай хиннача лаьттанца дӀакъаста деза шо, аьннад цар. Вай вӀашагӀкхетача хана тхога хинначох Пригородный район, МагӀалбика район дакъа дӀа ма даьннадий аьлча а хӀама хиннадац. Вай комиссе кулгалдеш хиннача Мусоргнаькъан Охлой Ӏусман-молла саг вахийтав, гӀалгӀай къамо нохчий къам шарӀе дех аьнна дӀакхайкаде. Цига ваха къамаьл дӀадийцар ГӀондалой Баматгири ва. Цун тешал аз дӀаяздаьд. Баматгири дика хӀама дагадоагӀаш ва, лелалуш ва, вай республика хьакхоллача хана дукха къахьийга саг ва. Нохчий мехка кхел гулъеннача тӀа а ваха, Баматгири шийна тӀадилла гӀулакх дӀакхайкадаьд. Охлой Ӏусмана цунга цхьаькха ала аьннад: шо шарӀе бокъонах вайна юкъера хӀама къоастаде ца доагӀаш юхадоале, иман юхадилла деза шуна, аьнна. Из дош цо дӀакхайкадича, Адизов Сайд-Ахьмада аьннад: Дудаев дагадаьнна, оаха кхо ди далалехь жоп лургда, аьнна. Официальни жоп таханарча дийнахьа денна дац. Бакъда хьадеттаденнача къамаьлаша Дудаев из дош шарӀе дувцийта раьза хиннавац яхаш да. Цу хана вӀашагӀъеллача гӀалгӀай комиссе чувоагӀаш хиннав 21 саг. 15 саг орстхой тайпах вар. Царна юкъе бар ЦӀечой Дауд-молла, Мужахой Макшарип, ЦӀечой Мазиев Микаил, Акиев Хасолт, Гарданов Бахьаудин, ГӀондалой Баматгири, кхыбараш а. ГӀалгӀайче шоай мохк болга ховш, Вай къаман бокъо яккха а, нийсхо е а арабаьннабар уж. Вайна дагадоагӀача хана дукха орстхой лоархӀаш бола нах гӀалгӀай къаман хьалхале лелаеш хиннаб. Паргнаькъан Хьамзат, Зайтнаькъан Харон, ЦӀечой Султан, Вокнаькъан Хьажбикар, Галнаькъан Ӏумарбик, Гарчханаькъан Ӏаьла, гӀалгӀай халкъа йоазонхой Бокнаькъан Ахьмад, Гарчханаькъан Бадрун, кхы дукха бараш а. Бакъда, ГӀалгӀайче юха меттаоттаде дагахьа вай къахьега доладенча хана денз къаман барт бохабе къахьегаш ба лоалахой. ТӀехьарча хана геттара чӀоагӀа беннаб информационни тӀом. ГӀалгӀаштеи орстхоштеи юкъе моастагӀал хиннад массахана, йоах. Вай цхьана цӀийх дулхагӀа дац, йоах. Цхьаккха хӀама хьачу ца йоагӀаш, исторически документаш да яхаш, фальшивкаш чутувс. Дукха нах цу балхо шек баьхаб, къаман мехка гӀулакха къахьегара юхабаьхаб. Цу хьакъехьа Евкуровс яьр бокъонцахь йола къаманна духьал яь диверси яр. Из тийша болх чакхбалийта йиш яц вай. Цу къамаьлах тийша Ӏехавеннар хьанийсве веза. Тахан вай мехка болх беш ДНК проект я. Даьшкахьара овла тешаме бовзийт цо. Орстхой тайпа я 42 сага яьккхача тесто хьахьокх 70% орстхой гӀалгӀашца цхьа овла болаш хилар. Бисачарех 25% нохчашкахьара, селашкахьара овла дӀабодаш хилар. 5% Ӏаьржа ворда йистера адыго-абхазски овла тӀара ба. Из тохкама болх дӀахо бодаш ба. Вай цхьа къам хилара кхоачам болаш тешал да из. Дукха ха йоаццаш Зурабов Муса Шолжа-ГӀалий вахавар, ший гулдаь дола исторически документаш ийца. Тхоца дага ца воалаш ваха вале а, из цигача вахарах вай цхьан хӀамах кхийттар. Дехьа оагӀорахьа вайгара каьхаташ мишта дӀатӀаийцар, царна моллагӀа терко йир, доказательстваш дӀакхайкае хаа моттиг хьаэтта йоацилга. Эггара хьалха республике халкъа гуллама депутаташ а, кхыбола хьакимаш а хьаметтабоалабе беза. Цар къаман бокъо лораяра а, мехка доазув хьаметтаоттадара къахьегаргдолаш. Таханарча дийнахьа цхьанне хьакима хац цо ювцача соглашене юкъе даха лаьтта мел да е, из малагӀа категори да е, гӀалгӀай мехка дисар малагӀа да е. Мехка даьна довзаш дий хьогӀ из хьал? Эггара хьалха мехка даьна ха дезар ший мохк мел масел ба а, цун доазув мичахьа гӀолла додаш да а. Мохк ца хилча мехка да а санна веза. Вай хьакимашта бӀаргагаций хьогӀ хӀирий, нохчий хьакимаш шоай къаман гӀулакха мишта латт? Царца яхь еций вай? 1936-гӀча шера гӀалгӀай, нохчий мехкаш вӀашагӀкхийттад, цхьатарра бокъонаш йолаш. ГӀалгӀай автономи 3000 совгӀа квадратни километр, нохчий 11000 совгӀа квадратни километр лаьтташ долаш. Вай СибарегӀара цӀадаьхкача хана, 1957-гӀча шера, хӀирий мехка кулгалхочо Акациевс нохчий-гӀалгӀай меттаоттаяра йолча оргкомитета кулгалхочо Гайрбековс барт баьб. ГӀалгӀай автономе чуйодаш хинна Пригородни райони, 700 гаргга квадратни километр, МагӀалбика района дакъа, 240 квадратни километр хӀирий мехка дутаргдолаш, Нохч-ГӀалгӀайчен Ставропольски края хьакъоастаяь кхо район лургйолаш 5000 сов квадратни километр лаьтта къахьегаргда вай аьнна. Из вешта хилча, тхогара район дӀаяккха яхаш леткъа бар цу ханара Нохч-ГӀалгӀайчен автономи кулгалхой. Из хинна доацилга вайна ховш да. МоллагӀча бахьанца мехкара лаьтта дӀадаьнна дале а, из шин къаман хинна юкъара зе да. Хьатеха кхо район гӀалгӀай, нохчий къамий юкъара пайда ба. Уж районаш хьалуча хана белгалдаьккхад СибарегӀара цӀабоагӀа гӀалгӀайи нохчийи баха ховш бара аьнна. 1991-гӀча шера ши къам дӀакъаьстад, гӀар-тата доацаш, тӀом боацаш, маьрша а шоай лоӀаме долаш. 1992-гӀча шера хьакхелла ГӀалгӀайче Нохч-ГӀалгӀай Республика правопреемник я. Бакъда таханарча дийнахьа вайна юкъера хӀама бокъонца а, нийсхонца а къоастадаь дац. ГӀалгӀай, нохчий, хӀирий мехкашкара 1922-гӀча шера Горский республика йолча хана хинна хьалаш таханарча хьалашца дистача, вай дукхача хӀамах кхетаргда. ХӀирий мехка ший хинначул дукхагӀа 30% лаьтта Ӏоткхийттад. Цар наьха плотность 87 саг ва квадратни километре. Нохчий мехка 40% совгӀа лаьтта Ӏоткхийттад. Цар плотность 88 саг ва квадратни километра. ГӀалгӀай мехкага хьежача, го баьккха царгаш йиттача Ӏажий юхка тара сурт да. Вай плотность 161 саг ва квадратни километра. Вокхарчул шозза дукхагӀа я. Из йоккха харцо я. Вай даьша тийшаболх лелабаь баларе, укх ден тӀа кхаьча хургдацар вай. Мелла гӀалгӀашта пӀелгаш тӀахьокхе а, вай из тийшаболх вӀаштӀехьа а балац, сога хаьттача дика болх ба вӀаштӀехьа ца боалаш. дег чура Даьлага кхайка а юхьмараш хургья вай. Вай даьша яхад: дакъа нийсса хьинар тӀехьа. Новкъостий бале а, вежарий бале а, цхьана вӀашагӀкхийттача, моллагӀча бахьан дале а, царна хинна зе а, пайда а юкъе хила дезаш хиннад. Эзделаца а, къонахчалца а дувзаденна хиннад из. Комиссена хетачох, вай шин къаман юкъера доазув къоастадеча хана, исторически бух хьаэца беза эрсий тӀабахкалехьа гӀалгӀашти нохчашти юкъе хинна доазув. Орстхо баьха лаьтташ шин даькъа декъа деза, уж шинна мехка бахаш боландаь. Цу бокъонах Шолжа район ший 1991-ча шера хиннача доазонца вай мехка хила езаш хул. Цул совленах нохч-гӀалгӀай хиннача юкъарча лаьттах гӀалгӀашта хьатӀадоагӀа кхы а цхьа эзар, ах эзар квадратный километр лаьтта. 1934-ча шера гӀалгӀай автономе чудоагӀаш хиннача лаьттах эзар гаргга лаьтта дӀадаьннад, 1000 квадратный километр лаьтта дӀадаьннад, цох ах е хьаметтаоттадеш, хьаеннача пхе районах пхелагӀа дола дакъа 1000 квадратный километр я из. ХӀана аьлча, 1957-ча шера нохчий 400 эзар сов хиннав, гӀалгӀай 100 эзар сов хиннав, пхелагӀа дола дакъа кхоач вайна цунах. Дама эзделаца делча нийсса ах доагӀар вайна. Бакъда шарӀеца дехьа дагдаьлча, из да аьнна, цу тӀа сецад. Цул совгӀа вай бокъо я Шолжа-ГӀалий чу хинна йолча производственни гӀирсах дакъа хьадеха, научни, архивни, музейни, кхыйолча тӀехьленах дакъа доагӀа вайна. Из дакъа гӀалгӀай мехка доагӀаш хилар комиссе цхьаккха шеко яц. Из вай къаман хьакъ да. Вай раьза дича мара цу лаьтта бахачарна, цар тӀехьенашта цох беркат хургдац. Вайна юкъера хӀама политика говзалашцеи тийшача балхацеи къоасталургдац. Вай хӀама къоастаде деза шин къаман иманаца, хозача гӀулакхаца, сабарца, бартаца. Уж дикача къонахий куцаш да, Даьла къахетамца вайга долаш да. Цох гӀулакх ца хуле, дош шарӀий бокъонца къоастадергда. Комиссе беча балхо чулоац гӀалгӀай къаман масса йолча оагӀорахьара доазув тахкар. Тахан сагота латташ гӀулакх да хӀирашца хӀама къоастадар. ХӀаранена хов бокъо вайгахьа йолга, дукха я РСФСР о реабилитации репрессированных народов яха закон кхоачаш ца деш ул. 2004-ча шера декабрь бетта Наьсаре района судо баь соцам уж лаьтташ дӀадалар нохч-гӀалгӀай автономи конституци йохаеш хилар, РСФСР дукха нормативни акташ йохаеш хилар тешал деш соцам баьб. Соцам Россе лакхерча судо, цу тайпара дешаш районни судо дувца бокъо яц аьнна юхабаьккха бале, цу соцама чулоацам юридически бух болаш ба. Вай къамаьлаш детталу хӀираш ялх юрт хьалургья яхаш. Со цу дешах тешац, бартах вайна цхьа метр лаьтта хьалургдац. Нагахьа санна уж юрташ хьаяларах юхедиса лаьтта вай бартах кулг яздаь дита дезаш хуле, из вай къамо хьатӀаэца йиш йолаш дац. Шайх хила везац, из дош мишта оттаргда ха е, СКФО-ре, Москвере хьакимаш хьан оагӀув хьалоацаргба ха е. ХӀанз ше латтача беса доазув чӀоагӀде гӀорте, вай къамана тӀеххьара дог доахалга, сатувсалга дӀайоал. ТӀаккха къам гӀоттаргда. Сохка октябрь укх шера март бетта хиннар кӀориг хеталургда. ТӀаккха Ӏаьдало вай юха а бехке а даь, дукхача наха зенаш дара кхерам ба. Сона хетачох, вай чубехка бохка нах ара ца бовлийтар а цу дешаца дувзаденна да. Хьалхале лелаеш бола нах чубохкача хана къам таьӀа дагӀаргда аьнна хеташ. Царна хетар хургдац. Цу довна эзар чуваларгвале а нах совцаргбац. Чувелла валве кхыдола бахьан долаш нагахьа саг вац царна юкъе. Из Ӏаьдала а хов, вайна а хов. Керда хьатӀавенача мехкадас, халкъа гуллама депутаташ, кхыболча хьакимаш, эрсий меттала аьлча, на опережение болх бе беза из моттиг лораеш. Москвера бараш, укхазара бараш дӀабарта а дахе, къахьега. Нах мо кремлевски кухне чу а даьле, гӀалгӀашта даа тоам бола даараш Ӏочукховдадайта цигара. Вай бокъо хьалъяккха. Закон вайгахьа долга ма хой шоана, вай бокъо долга ма хой шоана. Оаш лораде деза къам кӀал ма оттаде. ЦӀа мукъагӀа къаман дӀахьалха довла, къам тӀехьа оттаргда шоана, тӀаккха чӀоагӀа хургда вай, тӀаккха Дала аьттув боаккхаргба вай. Шоай цу балха ка яггеце, шоай сий ца доадеш, къаман ираз ца доадеш, юстара довла. Янна цӀи йоаеш санна, шо орцагӀ ца доале, тӀехьа хургда. Из бахьан долаш, укх мехка хинна зе-зулам а шун бехка хургда, Дала а наха шуга хоаттаргда. Тахан аз шоана дӀадовзийтараш комиссе балха лаьца, комиссе балхацара цхьацца юхьигаш мара яц. Комиссе доакъашхоша доккха книжка язделла материалаш гулъяьй, уж материалаш цхьалха йоахаш книжка яздеш латт. Бакъда тохкама болх чакхбаьнна бац. Кхы а дукха хаттараш да царна цӀенде дезаш. Из деррига чакхдаьнначул тӀехьагӀа мара цу деша соцам бе йиш яц, арадаккха а, дӀакхайкаде йиш яц, вай сихденна гӀалат далийта мегаргдац. Сай къамаьл чакхдоалаш аргдар аз: гӀалгӀай мохк, гӀалгӀай къам яхаш деш ва, укх мехка мел вола саг чулоац. Вай тайп-тайпара нах дале а, дукха хийра дац, дукха хийра дац вай мотт бувцача нахах. Йоаха цӀераш дуккхаза хувцаеннай ширача заманга денз хьатехкача. Тахан вайх официально чечен, ингуш оал, гӀалгӀай мохк, нохчий мохк оал. Республика Ингушетия яхача мехкара нах, уж маьлхий бале, аьккхий бале, орстхой бале, маьстой бале, нохчий бале, кей бале, е гуржех, черсех, гӀумкех, хӀирех, Ӏарбех баьнна бале, е сигалара Ӏошлийга бале, вай укх мехкаца дакъа долаш ба. Мехка йоакхо е а, из лорабе а, из чӀоагӀбе а декхарийла ба. Иштта бола нах вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иманаш лакхдола нах ба уж аьнна белгалбаьхаб. Меттаца а, бахача моттигаца а, Ӏадаташта а тара болча наха къам оал, цудухьа вай цхьа къам да. Дала барт цхьа болба вай, Дала даькъала долда вай къам. Даьла раьза хилва, Асхьаб, доклад, выступление. Баркал.